Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahu wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits. Anak-anak Madrasah Tahfiz Khairul Kalam Shah Alam yang dirahmati Allah. Dalam Islam ada amal ibadat yang singkat, nilainya berlipat. Singkat tapi berlipat. Artinya apa? Masanya pendek, nilainya panjang. Antara lain amal ibadat yang dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam satu hadis, kata baginda di sini, orang yang apa katanya di sini? Daripada Utsman bin Affan, hadis nomor 1071, kitab Riyadhus Shalihin, kitab karangan Al-Imam Nawawi rahimahullah. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu yaqul man shalla al-isya fi jama'ah fa ka'annama qama nisfal lail wa man shalla subuh fi jama'ah fa ka'annama shalla al-laila kullah, rawahu Muslim. Siapa yang salat berjamaah Isya dapat nilainya seperti beribadat separuh malam. Kalau malam itu 12 jam, separuh malam berapa? 6 jam. Itu sembahyang padahal 4 rakaat. Siapa yang sembahyang subuh berjamaah katanya nilainya seperti salat ataupun beribadat satu malam penuh. 12 jam contohnya ya. Jadi kalau datang sembahyang subuh dan Isya berjamaah, nilainya berapa? 18 jam. 12 campur. Nah, subhanallah. Siapa yang azan? Tadi azan siapa? Siapa yang azan? Dalam hadis lain dikatakan dia dapat sebanyak pahala orang yang sholat, yang memenuhi azan yang dia sholat tuh. Tadi ada berapa orang yang salat di sini? Hah? Katalah 20 contohnya ya, senang nak kira. 20 dapat kepada muazzin. Subhanallah. Satu orang dapat nilai seperti beribadat satu malam. Kalau 20 orang 20 malam. Siapa yang kebagian? Muazzin. Jadi jangan pernah malas azan. Subhanallah. Salat subuh tu ada berapa menit? Hah? 7 menit bolehlah. Kalau sembahyang subuh hari Jumaat, rakaat pertama baca apa? Rakaat kedua kadang sambung sajadah, kadang baca surah Al-Insan, kadang-kadang. Kalau rakaat pertama surah Sajadah, rakaat kedua surah Al-Insan, mungkinlah 15 menit. Tapi kalau sembahyang subuh tadi imam kita Al-Fadil Mudir Madrasah baca surah apa? Muhammad halaman ketiga. Halaman pertama sudah, kedua sudah kemarin. Pagi ini halaman ketiga. Muhammad itu ada 4 halaman saja. Ada 4 muka surat saja. Hari ini dibacanya muka surat ketiga, besok muka surat terakhir. Sesudah Muhammad surah Al-Fath. Nah, tadi dibacanya satu halaman dibagi 2, mungkin berapa menit? Katalah 7 menit. 7 menit, kamu sholat 7 menit, nilainya seperti sholat sepanjang malam. Subhanallah. Subhanallah. Hebatnya Islam. Ini nikmat yang diberikan Islam. Kerja singkat, nilai berlipat. Singkat berlipat. Subhanallah. Itu datang sembahyang subuh, padahal sembahyang subuh 2 rakaat. Siapa yang salat Isya berjamaah, nilainya separuh dari itu. Kenapa sembahyang subuh nilainya besar? Padahal 2 rakaat.
sembahyang Isya 4 rakaat. Nilainya separuh sembahyang subuh. Kenapa? Kenapa? Karena ada mujahadah. Ada? Mujahadah itu apa? Pengorbanan. Pengorbanan. Bangun sebelum azan. Berapa menit? Mungkin 15, mungkin setengah jam, mungkin 1 jam. Kalau ikut budak yang darjah 3 tuh, malam pertama dia pergi ke masjid, enggak tidur. Karena cikgunya di sekolah dia cakap, kamu karena pergi sembahyang subuh ya anak-anak. Iya, kata dia. 1 orang pun tidak ada dari rumahnya yang pergi sembahyang subuh. Tiba-tiba berpikir, macam mana saya nak pergi sembahyang subuh? Masjid jauh. Macam dari sini ke surah apa sana? Ar-Rahman, jauh tuh. Kalau anak sebesar ini keluar pagi-pagi tidak berani. Maka ditunggunya kakek jirannya, nenek datuk ya, datuk jirannya. Subhanallah, dia pergi juga. Karena nanti di sekolah muallim tanya. Pernah muallim tanya di sekolah tentang solat subuh, kamu solat subuh di mana? Ada? Kalau ada dah selamat negeri itu. Kalau ada ya. Kalau pernah cikgu menanya di sekolah muridnya sembahyang subuh di mana tadi? Negeri akan aman makmur. Covid akan hilang. Penyakit akan pergi. Berkat akan turun. Subhanallah. Ustaz pernah dengar satu cerita seorang cikgu tanya murid di sekolah, anak-anak siapa yang sembahyang subuh tadi pagi? Ternyata tidak ada yang angkat tangan. La haula wala quwwata illa billah. Berarti tidak ada yang solat. Baik, kata cikgu tu, besok cikgu akan tanya lagi siapa yang sembahyang subuh. Ada seorang anak terberani dia. Ustaz katanya, ya saya ayah tak solat, mak tak solat. Macam mana Ustaz? Sedih dia apa? Sedih lah kan? Walaupun hidup 1000 tahun tak solat, apa gunanya? Tidak ada guna. Lantas Ustaz tadi tanya anak tadi, kamu ada anti tak? Anti itu apa? Pembantu rumah. Kalau bahasa orang sana itu pembantu rumah. Ada anti tak? Bukan makcik anti itu. Itu bahasa orang sana lah. Pembantu rumah. Ada. Anti kamu sholat? Sholat. Dia dari seberang katanya. Dari mana? Indonesia. Anti kamu sholat? Ya. Cakap sama anti nanti sebelum tidur, besok bangunkan saya untuk sholat ya. Nanti Ustaz akan tanya di sekolah. Hari berikutnya ditanya, siapa yang sholat tadi malam? Tadi pagi subuh? Dia angkat tangan. Sholat dengan siapa? Antiku katanya. Dengan anti. Dia sholat. Kemudian maknya tengok, bapaknya tahu anaknya sholat dengan antinya. Akhirnya mak pun sholat, bapak pun sholat. Alhamdulillah. Siapa yang mendakwah siapa? Anak mendakwah ibu bapak. Sama dengan yang tadi darjah 3 tu, anak mendakwah bapak. Mula-mula muallim mendakwah anaknya, kemudian anak mendakwah bapaknya. Mudah-mudahan semua selamat. Jadi kamu begitu juga. Nanti kata time cuti, time balik rumah, tengoklah bapak. Kalau bapak pergi ke masjid, sokong dia. Pak ya, kalau bapak sembahyang subuh berjamaah di masjid pagi hari, jangan terlambat. Takbir bersama imam, dapat nilai seperti solat 1 malam tak tidur. Ini tadi pagi Ustaz siapkan. Nanti akan dibuat stiker. Ini pesan Imam Ghazali.
siapa yang pergi sembahyang berjamaah katanya dia subuh dengan subuh dan solat lain juga. Kalau orang tu solat berjamaah sepatutnya bila imam Allahu Akbar, patutnya dia pun Allahu, jangan terlambat. Orang yang terlambat takbir bersama imam, imam dah sempat baca Fatihah, katanya kerugian yang dialami orang yang terlambat itu tidak dapat diimbangi dengan semua kekayaan dunia. Dapat kamu kira kekayaan dunia kah? Duit Malaysia, duit Brunei, duit Singapura, duit Indonesia, duit maaf ya, negara barat, Eropa, Asia, Afrika, kumpul semua duit dunia ini, petrol, biji, emas, perak, apalagi kelapa sawitnya getah-getah turun harganya ya, sayangnya. Kumpul duit ini semuanya tidak dapat membayar orang yang terlambat takbir bersama imam. Rugi kalau terlambat. Nah, ini kata Imam Ghazali. Nanti Ustaz akan letakkan di luar sana. Jadi insya Allah kita semakin rajin sholat berjamaah. Ini lima sholat nih, bukan subuh saja, 5 waktu. Jadi jangan ada yang terlambat. Subhanallah. Macam mana supaya tidak terlambat? Siap-siap awal ya, siap awal. Sebelum sholat sudah ada, sebelum azan sudah ada. Jangan juga lupa doa menunggu iqamat. Allahumma inna afiyata fid dunyal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunyal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunyal akhirah. Begitulah ya. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda'na ya karim ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain la ilaha illa ant jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum inni uhibbukum fillah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.